Aussi loin que remontent mes souvenirs, il me semble que The Music Lovers est le premier biopic musical que j'ai vu de ma vie. Et malgré l'énergie que Richard Chamberlain mettait à incarner Tchaïkovski, j'avoue à l'époque n'avoir pas été pleinement convaincu par le baroque flamboyant de Ken Russell. Un peu plus tard, je croiserai Malheur, du même Ken Russell, et je finirai par trouver un certain charme au délire du cinéaste le plus échevelé que je n'ai jamais rencontré. À part peut-être Abel Gans, dont j'aimais assez le nom moins flamboyant Un grand amour de Beethoven, où l'inspiration conjuguée du cinéaste et du compositeur me propulsait dans des contrées franchement tourmentées. Je ne détestais pas non plus le toucher de piano très personnel de Gary Oldman dans un autre biopic sur Ludwig van Beek, Immortal Beloved. Même s'il ne valait pas l'acrobatique jeu de clavecin du dénommé Mozart dans Amadeus de Milos Forman. Amadeus d'ailleurs, qui m'avait beaucoup marqué à sa sortie pour ses grandes mises en scène d'opéra, en particulier celle de l'enlèvement au sérail. À cette époque, j'ai commencé à être obsédé par les biopics de musiciens, un genre avec lequel j'entretiens depuis toujours une relation très ambivalente, bizarre mélange d'attraction et de répulsion, comme par exemple Farinelli de Gérard Corbiot, dont le baroque à la limite du kitsch avait justement donné des sensations très contradictoires. Quant à Tous les matins du monde, même si j'étais étrangement attiré par Lully, alias Gérard Depardieu, je préférais tout de même Jean-Pierre Mariel, alias Sainte-Colombe, formé à la viole de gambe. Mais tout ça ne valait évidemment pas le génial Chronique d'Anna Magdalena Bar de Jean-Marie Straub et Daniel Huillet, avec Gustave Leonhardt dans le rôle de Johann Sebastian, au clavecin s'il vous plaît. Je ne saurais dire pourquoi, la chronique m'avait fait penser au plus improbable de tous les films du genre, La Belle Meunière de Marcel Pagnol, avec Tino Rossi en Schubert corsé et chantant, dans une Autriche qui ressemblait furieusement à la Provence. Mon cœur n'avait qu'un seul désir, voyage. Je me demande bien ce qu'il avait fumé, le Marcel. Le cœur inquiet a su choisir, voyage. Pour me remettre de mes émotions, j'attaquais le Florence Foster Jenkins de Stephen Frears, où Meryl Streep incarne à merveille cette chanteuse au charme vraiment délicat que je me suis mis à aimer passionnément. Mon goût pour les freaks musicaux avait d'ailleurs été largement pimenté par ma vie avec Liberace de Soderbergh, avec un Michael Douglas angélique et tout de même un peu nasal. J'aimais tellement les biopics musicaux que je trouvais instantanément du charme à Kevin Kline Cole Porter, galant pianiste, danseur émérite et parisien éphémère. So carefree together that it does seem a shame. J'aimais bien davantage le costume jaune canari de Kevin Spacey en Bobby Darin chantant Beyond the Sea pour une jolie blonde qui deviendrait sa femme. Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. Je n'avais rien contre non plus cette version de Oh What a Night, le tube des Four Seasons dans Jersey Boys de Clint Eastwood. Oh, what a night. Late December back in 63. Mais tout ça n'arrivait pas à la cheville de cette performance incendiaire de Jerry Lee Lewis dans Great Balls of Fire, un biopic un peu dingue signé Jim McBride. Bon, après ça, j'avais besoin d'amour. Joaquin Phoenix et Reese Witherspoon, c'est-à-dire Johnny Cash et June Carter dans Walk the Line, il n'y avait pas mieux. Go away from my window, leave at your own chosen speed. Tout ça, bien sûr, m'amenait irrésistiblement au Elvis de John Carpenter, où Kurt Russell donnait une interprétation de Heartbreak Hotel. Well, it's down at the end of Lonely Street, that's Heartbreak Hotel, well, I'll be. Presque aussi inoubliable que celle de Cécile de France dans Sors sourire. Place to dwell when it's down at the end of a lonely street. I agree with that. You make me so lonely, baby. I get so lonely. I get so lonely, I could die.
Après ça, j'avais encore besoin d'une dose d'Elvis et surtout de Blue Moon of Kentucky, que je reverrai nettement plus country dans Sweet Dreams de Karel Reisz, un biopic plutôt convaincant sur Loretta Lynn, en l'occurrence Jessica Lange. Loretta Lynn, que je retrouvais d'ailleurs avec plaisir dans Nashville Lady, aux côtés de Patsy Cline, c'est-à-dire Sissy Spacek. Je continuais à plonger dans les racines de l'Amérique et je me retrouvais à la fois dans les années 30 et dans les années 70 avec En route pour la gloire de Al Ashby, où David Carradine campe un Willie Guthrie aussi combatif que séduisant. Bon, qui dit Willie Guthrie dit Bob Dylan, et qui dit Bob Dylan dit pour moi Cate Blanchett, dont la performance dans I'm Not There de Todd Haynes me rendait totalement dingue. Ce qui me faisait bizarrement penser qu'à la même époque, ou presque, Brian Wilson enregistrait Pet Sounds, une expérience unique que le film de Bill Pollard, Love and Mercy, a tellement bien rendue. Quand j'y réfléchis, c'est peut-être bien les plus belles séances d'enregistrement que j'ai vues dans ma longue vie de spectateur. Il faut dire que les scènes de studio ont une fâcheuse tendance à me mettre en transe, comme celle où Tina Turner enregistre son plus ébouriffant chef-d'œuvre, River Deep Mountain High, sous le regard perçant de Phil Spector derrière la vitre. Et tant qu'on y est, pourquoi pas celle où Jim Morrison gravait pour l'éternité Light My Fire dans The Doors d'Oliver Stone. And our love become a funeral pyre. Come on baby, light my fire. Dans un registre un peu différent, j'adorais aussi cette scène de Last Day de Gus Van Sant où sur un travelling arrière hypnotique, Michael Pitt investissait son propre laboratoire musical pour mieux entrer en fusion avec l'âme de Kurt Cobain. Bon, après ça, je ne sais pas pourquoi, j'avais envie de punk. Et d'abord les filles, celles de Runaways, en mission en terrain hostile. Évidemment, juste après, je pensais immédiatement à Sid and Nancy d'Alex Cox, où Gary Oldman ne jouait pas Sid Vicious, il était Sid Vicious. J'avais d'ailleurs eu plaisir à retrouver les Pistols dans un concert précoce à Manchester dans 24 Hour Party People de Michael Winterbottom. Dans la salle, Ian Curtis, qu'on revoit un peu plus tard dans le même film pour ce classique indémodable de Joy Division, Love Will Tear Us Apart. Mais pour Joy Division, je préférais revenir à Control, le biopic de Ian Curtis vraiment bien senti par l'ex-photographe de rock Anton Corbijn. Radio, live transmission. Radio. Finalement, j'avais envie de revoir Sid Vicious Gary Oldman faire un dernier tour de piste dans son inoubliable My Way. Bon, forcément, My Way c'est Clo-Clo. Et là, en plus, il le chante en anglais au Royal Albert Hall de Londres au début de l'année 1978. Yes, there were times, I'm sure you knew. Franchement, Jérémy Régnier en Claude François, on s'y croirait. Dans mon inlassable quête, je tombais inévitablement sur La Môme d'Olivier Dahan, où malgré d'express réserve, j'aimais bien cette version de La Vie en rose en anglais, sous les yeux amoureux de Marcel Cerdan. Mais je préférais tout de même Dalida chantant en italien dans le film de Lisa Azuelos. Cette attraction fatale pour le biopic musical me donnait même de l'indulgence pour cette recréation des Bonnie and Clyde de la chanson, Serge et Brigitte,
pardon, Eric et Laetitia, dans le très discutable Gainsbourg Vie héroïque de Johann Svar. À eux deux, ils forment le gang. Barrow, Leur nom, Bonnie Parker et James Barrow. Non, Clyde, va dire. Oh, Au bout d'un moment tout de même, je n'avais qu'une envie, retrouver Clo-Clo, je veux dire le film de Florent Emilio Siri. Et là, Reste, l'adaptation de cette chanson des Four Seasons, m'a vraiment scotché sur place. J'avais juste envie d'y rester, ni plus ni moins. Reste avec moi, j'ai besoin de toi comme toi de moi. Reste, ne t'en va pas. Le biopic musical était vraiment une drogue dure, et là, l'effet était imparable. Il n'y avait que James Brown pour m'en sortir. I Feel Good, c'était parfait, surtout avec cette incroyable symphonie de Shanghai. Et tout à coup, alors que je me sentais super bien grâce à James, j'ai été cueilli par Georgia on My Mind, Georgia, ses chœurs, ses cordes, un Jamie Foxx possédé par Ray Charles. just an old sweet song Et là, le jazz, tout de même, a fini par me rattraper, keeps Georgia on my mind. au point où j'étais partant pour tout. Diana Ross en Billie Holiday dans Lady Sings the Blues, You got lots of friends. Forest Whitaker, à moins que ce ne soit Charlie Parker, dans ce Laura with Strings que j'idolâtre, au cœur du sublime Bird de Clint Eastwood. Et même Ethan Hawke, rivalisant avec Chet Baker pour un My Funny Valentine crépusculaire à souhait. You make me smile with my heart. J'ai beau avoir de sérieuses réserves sur Born to be Blue, le biopic sur Chet, My Funny Valentine, il n'y a pas un pli, ça me fait fondre. Looks are laughable. D'ailleurs, Valse for Debbie de Bill Evans, revisité en suédois par l'adorable Monica Zetterlund en compagnie du maître dans Valse pour Monica de Per Fly, ça me faisait presque le même effet. Enkel, vacker, är min valsmelodi, min valsfantasi, en sång i en dröm. À force, tout ça avait fini par me ramener à un souvenir beaucoup plus ancien, celui de Doris Day, encadré par Augie Carmichael, et oui, l'unique, le seul, auteur immortel de Georgia on My Mind, au piano, et Kirk Douglas en Bix Beiderbecke, doublé par Harry James à la trompette. C'était dans un film de Michael Curtis, La femme aux chimères, et c'était tellement beau qu'en le voyant, j'en avais déjà la nostalgie. Peut-être que ça voulait dire qu'il était temps de plier bagages. Et puis non, j'allais tout de même pas vous laisser tomber avant de vous transmettre le virus du bonheur. Le virus Glenn Miller Story, nom du film d'Anthony Mann, avec James Stewart, l'irrésistible, dans le rôle du très cool Glenn. Parce que franchement, le grand Jimmy au trombone avec entre autres Louis Armstrong à la trompette et Gene Krupa à la batterie, vous connaissez un truc plus euphorisant? Moi pas. Bien sûr, j'adore aussi cette version follement élégante de Moonlight Serenade. Une idée du bonheur teintée d'une douce mélancolie, tout ce que j'aime. Mais dans The Glenn Miller Story, il y a une scène qui dépasse tout pour moi. C'est celle où l'orchestre joue In the Mood au micro de la BBC, en pleine guerre et en pleine alerte. Là, c'est même plus de l'euphorie, c'est juste du génie. Et franchement, tomber sur The Glenn Miller Story et sur cette scène supersonique, c'est In the Mood, je peux pas mieux dire.